بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Subbat sin kabii, kawan natu' ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. In kabii, in-explain sin Allah in manga tau, manga kapir. Upat kasulag. Tau a di' magkaagad sa Allah. Tau a di' magkaagad sa Nabi Muhammad, manga kanabi-nabian, awn sulangun niya. Tau pi'un niya lang in amu ini kaagarun niya ha agama. Hawnu siya in amu ini biya' kabayaan niya, kawaun niya. Di' niya kabayaan, hibugit niya, kapir. Ika number 4, a nakawa' natu' kabii, matawag kapir a manusiya', amu ini manusiya', gaan-gaanun niya in agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' niya ingatun, di' niya dungugun, bukun malaggu' sa amu ini pangatayan niya in agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In yan in manga klasihan a in-explain sin Allah, a manga kapir, tiyawag sin Allah ay أولئك الذين كفروا. Ha, أولئك هم الكافرون حقا. Amuna laung sin Allah in sabunnal tuud a manga kapir a manga tau ha babaw sin dunya. Ha. Bali, وأعتدنا لهم عذابا مهينا. Apabila in yan a manga tau kamatay sa di' sila makapagtawbat, na awn tiyatagama sin Allah kanila a siksa' a muhin. In meaning sin muhin, bagsak na sila. Muhin. Nakakita' kamu ha tau amu ini tau abnormal di ha babaw sin dunya, di' natu' kabayaan humamut, dumaig. Pasal mabahu', pasal wayruun pus niya. Amu ini meaning sin muhin. Kaya wayruun halga' niya. Na labi da sa adlaw kiyamat. Bali in addat sin Qur'an, tiyawag sin Allah masani. In Qur'an masani. In meaning sin masani, apabila sabbutun niya in naraka, isunud niya in surga'. Amu laung niya masani, sabbutun niya in manga tau kapir, isunud niya na isab in manga tau, manga baraiman. Amuna yan in style sin Qur'an. Ya. Sabbutun niya in amu ini di' niya kabayaan, isunud niya na isab in manga kabayaan niya. Hangkan na in pangan sin Qur'an masani. In meaning sin masani ini duwa-duwa. Maubus niya sumabbut in tau naraka, sabbutun niya na isab in tau surga'. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya. Okay. Bali bihaun, pag-ubus sin Allah magsabbut sa tau naraka a kapir, yari na isab siyabbut niya in manga tau a nagkaagad. Kaagad pa Allah subhanahu. والذين آمنوا بالله ورسله. Allahu Akbar, ha? والذين آمنوا بالله ورسله. Sila yadtu laung sin Allah a manga manusiya' in life nila sa dunya. Miyamagad sila sa Allah, nagkaagad sila sa Allah, nagkaagad sila sa aturan sin Allah. Iban tiyayma' nila in unu in explanation aturan sin manga propeta. Unu tuud, ah? In manga propeta yan, makaagad kitaniyu sa sila dayn pa Allah. Kaya, malaingkan in manga sara' nila magbidda'. Magbidda'. In puasa natu', in sambahayang natu', wala' nakasara' sin Allah ha manga nauna kātu'niyu sa, biya' ini in style. Wala'. Ya, magkaagad kitaniyu sa in manga propeta, dayn pa Allah. Daak sin Allah. Ya. Malaingkan, magbidda'-bidda' in piyara sin Allah kanila a manga sara'. Biya' kani Adam. Si Adam pwede magtiyaun in magtaymanghud. Timpu ni Adam pwede. Kadi mamutu mauli tau kaw, sila ray tau. Allahu Akbar, ah. Pagdatung kay Muhammad, haram. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وبنات الأخ. In sara' sin Muhammad, ini haram kātu'niyu in manga babai a tulu ka klase sa forever. Pasal in manga babai ha ummat ni Muhammad awn haram forever, awn haram temporary. Kritikal ah. Apabila in yan kari natu' kahalian, in yan tungud sa babai yan, ka biya' mahinang natu', in ini haram sin Allah, di' pa ha dunya pakinabang kitaniyu sin Allah sa punishment. Duwa in siyabbut sin Nabi Muhammad, ari pa ha dunya makakinam na kaw sa punishment. Relation sa babai, iban relation sa pagkaun. Apabila in babai, kaw in napakialam mu sa haram, lubakun mu na. Tuh, apabila in isud mu sa simud mu in kamu, di' mu napakialam mu sa haram iban halal. Di' pa ha dunya magparatung na in Allah sa punishment. Di' pa ha dunya. Kaya, bali medyo abrihan natu' maniyu-tiyu, pasal mataud kātu'niyu in awn pangirab niya, malaingkan kiyalupahan niya. Siyu a manga babai in haram kātu'niyu forever. Apabila in ini a manga babai ka maasawa mu. Sa way kaw nakahati, sa biya' diin relation niyu karuwa. Nanganak na kamu tulu, upat. Ha? Ampa kaw nakahati sa haram kaymu in babai yaun. Automatic in kawing reject. Automatic in kawing reject. In manga anak, ha ama niya. Ya, maski unu pa kiyapagkasilasa, apabila in babai yan naasawa mu, haram kaymu forever. Pag-ingat mu, reject in kawing. Amu laung niya fasakh, reject in kawing. Maskin way pa sara' mapapagputas kaniyu, ikaw reject in kawing niyu. Siyu manga babai in haram forever yaun, kabakan natu' sa Suratun Nisa. Allahu Akbar. Tungka klase, connection sa dugu'. In manga connection sa dugu', pitung kasulag a manga babai haram forever. Ina' mu. Anak sin taymanghud mu a babai. Anak sin taymanghud mu a usug a manga babai. Haram forever yan. Inaun mu kani ama' mu, inaun mu kani ina' mu. Allahu Akbar. In yan, manga haram forever, way na kahalal niya yan. Ya. Ikamaruwa a haram a forever. Haram sa pagpikit. Bukun dugu'. Pasal sin nakapagpikit kamu. Biya' diin yadtu. Pag-asawa mu sa asawa mu, haram forever na in ina' niya. Allahu Akbar. Okay. Haram forever niya in taymanghud sin ina' niya. Taymanghud sin ama' niya. Manga haram forever yan. Allahu Akbar. Ha? Asawa sin ama mu, haram forever. Di' pwede in ama mu nakaasawa sa 15 years in umul niya. Miyatay, na-collapse. Way nakatatas, in asawa niya biya' bugyang pa, na laung sin anak asubul, "Aku na in mangasawa." Di' pwede, haram forever. Haram forever, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Tumtuman niyu, pasal unu in pangan sin yan haram, hurma musahara. Haram sa paglamud mu sa pamilya. Magbidda' in haram sa dugu'. Ina' mu, taymanghud mu, anak sin taymanghud mu babai, anak sin taymanghud mu usug mu. Haram yan sa connection sa dugu'. Okay, ha? Forever yan. Dugaing na isab haram sin amu ini, nakalamud kaw sa pamilya. Allahu Akbar, ha? Sample niya, biya' kāku'. Pag-asawa ku sa asawa ku, haram na kāku' forever in ina' niya. Taymanghud sin ina' niya. Taymanghud sin ama' niya. Haram na forever kāku'. Kaya, dugaing na isab hikaharam sin amu ini ikatu ka klase unu tu ini. Haram sa nakapagsauduru'. Forever yan. Kaya, halimbawa, aku nakaduru' aku sa hambuuk babai. Haram na kāku' in kiyaduruan ku yan, iban manga anak niya, manga babai katan. Karna' bukun amu ini isi-isi magpaduru'. Subay apabila in asawa mu ka magpaduru' sa silingan niya na subay mamaid sa abana niya. Ka subay makalista, in yadtu taymanghud sin anak mu katan. Bukun biya' hinang sin manga kamaasan, miyanaw in ina', nagtangis in anak, laung niya, "Dayn madtu pa silingan." Na. Paglaggu' nila bugyang usug na, na, nakapagmaya-maya sila, na, Allahu Akbar. Haram forever. Allahu, tumtuman niyu, ha. Nakapagsauduru' mu, upama ikaw imam, usug. Nakapagsauduru' mu yaun babai, pamilya babai, haram kaymu. Katan taymanghud niya babai, haram da isab kaymu. Tapi hal yan siya, Allahu Akbar. Apabila ini yan kamahinang, mulka tiyubas sin Allah dumatung sa hula', awn pa miyatay. Allahu Akbar. Amu in laung niya, tumtuman niyu, ha. In haram forever, connection da dugu'. Ikaruwa niya, musahara. In musahara ini, amu in nakapamikit kaw. Nakapamikit kaw, yan na. Kaya, magbidda' na isab, in iyasawa mu in ina' niya, ha? Apabila miyatay in ina' niya, pwede ba isunud mu in anak niya? Bukun haram forever. Malaingkan in anak, pagkawin pa, maski na way mu pa nagamit in anak niya, haram na in ina' niya. Malaingkan apabila in ina' mu, ina' niya in piyangasawa mu, piyangasawa mu in ina' niya. Pagtiyaun, na-collapse in ina' miyatay, pwede isunud mu in anak. Pasal, maharam hadja in anak sin asawa mu yadtu, apabila nagamit mu in ina' niya. Umikakawin lang, di'. Malaingkan in anak, kawin lang. Haram na in ina' niya. Haram na in ina' niya. Kita' niyu in sharia sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay in yan jagahan natu'. Kaya, yadtu haram forever ha babai. In haram na isab manga temporary, temporary lang. Ha, babai ya taga bana, temporary lang in kaharam niya kaymu. Mayta' yadtu, ay matay bana niya, kamaubus na in idda, pwede mu na siya asawahun. Laung niya, haram temporary. Taymanghud sin asawa mu, haram temporary. Bukun forever. Mayta' yadtu? Umatay in asawa mu yaun na taymanghud niya, maubus in idda, pwede isunud mu in taymanghud niya apabila magsulut. Mabaya'. Allahu Akbar. Yan in manga haram temporary. Kaya, babai ya nakapagtalak mu, haram temporary asawahun sin dugaing ha usug ha lawm sin yaun pa ha lawm sin idda. Umaubus in idda, okay na. Hangkan na, amu na ini ka-critical, kamataud in nagkakuan kāku', in babai ini talak, hangkapitu pa nagbana na, batal in kawin. Maski in siyu ulama magkawin kinabatal. Subay maubus na muna in idda niya ampa mahalal in kawin. Pasal umikakawingun mu ini talak, hangkapitu gitiyaun. Biya' da isab kaw nagtiyaun sa babai ya taga bana. Pasal taga bana pa yaun. Ha lugay sin di' maubus in idda, taga bana. Hangkan in babai, ha lugay sin di' maubus in idda, di' makapagbut-but. Laung sin bana, kiyatumtuman ta kaw, balik ta aku kaymu. Nakapagbalik. Maskin unu di' kabaya' sin babai, nakapagbalik na one bisala lang sin usug. Ura mikan expire na in amu ini idda. Maskin magtangis in usug, di' mabaya' in babai, di' na. Maskin, hati niya bihaun expire. Naubus na in idda. Na, na-consume, yaun na in bana ka nagtangis, ka nagsusun. Laung sin babai, na, wayruun power mu. Di' ta kaw kabayaan. Way na power niya. Ugaid mikalaung sin idda, one click lang. Kiyatumtuman ta kaw, di' na aku magbugit kaymu. Oh, nakapagbalik. Yan in hukuman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Subay jagahan natu', pasal wayruun pus in pag-ibadat natu' apabila in yan marugtul natu'. Sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' pa harung niya magkangi' in life mu. Apabila in yan ka marugtul mu, di' pa harung niya magkangi' in life mu. Aturan niyu ba in manga mataud hikabit? Bay kawing, mataud hikabit niya, aturan life niya. Aturan in manga life niya, manga kataw-taymanghuran ku. Wayruun peaceful sin utuk niya. Wayruun peaceful sin utuk niya. Hiluhala' in lawm sin bay. Ya, pasal mayta' tuwan, wala' kaw miyagad sa aturan sin Allah. Hangkan in akida natu', tiyap-tiyap aturan sin Allah, amuna yan in makadihil kaymu pa rasahan jaddung. Amu ini akida natu', ha. Tiyap-tiyap aturan sin Allah, kailangan magad kita, pasal amuna yan in makadihil kaymu pa rasahan jaddung, ya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Oras asumulang kaw, magkangi' in life mu ha dunya. Mayta' yadtu? Allah in nakahati sa situation natu' ha dunya. Kaingatan niya in susungun, kaingatan niya in bihaun, kaingatan niya in limabay. Biyutang na in sara', kaymu ini makarayaw kaymu susungun. Kaya, hangkan na, apabila parti sa Qur'an, in mika mu'min na manusiya', mu'min, bara iman, ibadat, unu in bayta' sin Allah, no question. No question. Baw, mika mu'min. Ugaid mika munapik, mag-discuss pa. Allahu Akbar. Ha? Amuna ini tindug natu' agi mursid, ha? Daakan sin Allah, aturan sin Allah. Amuna ini makarihil katu'taniyu pa rasahan ha babaw sin dunya. Sulangun mu, magkangi' in parasahan mu ha lawm sin dunya. Yan in akida natu'. Ikaruwa akida natu', katan-katan daakan sin Allah, makarayaw kaymu. Katan-katan piyanglangan sin Allah, makakangi' kaymu. Kaya na, biya' yadtu in tindug sin mu'min. Ha, pamakarungugan in Qur'an, daakan sin Allah. No question. Go. Pasal in tindug akida natu' ini makarayaw kāku'. Piyanglangan sin Allah, stop. Mayta' yadtu? No question. Mayta' yadtu? Makakangi' kāku'. Apabila biya' yadtu in approach mu sa Qur'an, daakan sin Allah, makarayaw kaymu. Piyanglangan sin Allah, makakangi' kaymu sa dunya. Mu'min. Mu'min. Mayta' piyanglangan sin Allah, ipag-usaha five, six, naglilingkud kita hadja mataud sin. O mu'min ka, ayaw na kaw mangasubu. Basta piyanglangan sin Allah, makakangi' kaymu. Makakangi' kaymu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan in akida natu' sa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, والذين آمنوا بالله ورسله. Sila yadtu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagkaagad ha Allah. Pure. Nagkaagad sila sa Allah sa awn Allah. Nagkaagad sila sa Allah sa in napapangyari sa katan. Nagkaagad sila sa Allah sa diyaak sila sin Allah sumugyud para kaniya. Magkaagad sila sa Allah sa awn pangan sin Allah kasiyaman tagsiyam. Kaya, kailangan ingatun mu yan, pasal supaya kaw maka-connect. Bukun in meaning niya in siyu in maka-recite sa pangan sin Allah kasiyaman, kasiyama, kasiyaman tagsiyam, makasurga' na recite. Maluhay tuud bi kaw recite. Meaning sin maka-recite, kaingatan in meaning niya, iban i-apply mu sa sarili mu. Allahu Akbar. May pangan sin Allah, Allah. Unu in meaning sin Allah? Sugyudan. Sumugyud kaw. Nami kakaingatan mu siya, Allah, la ilaha, way nagsambahayang. Wayruun pus niya pag-ingat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag-ingat mu sa pangan sin Allah, Ar-Rahman. Unu in meaning sin Ar-Rahman? Maulung. Na kumunay ku maulung ku sa pagkahi mu miskinan. Amu laung niya, "Kumu na ikaw. Kita' mi taymanghud mu, malamma atawa kulang in usaha. Ipami mu sa pagkaun. Pasal mahulung kaw. Pasal kimawa' kaw sa pangan sin Allah, Ar-Rahman." Na miyakari sa Ar-Rahman Ar-Rahim, wayruun epektu niya kaymu. Di' wayruun epektu sin pangan sin, okay, wala'. Kaya yan meaning niya. Kaya, magkahagad sa awn Allah. Kaya, na maskin ini awn Allah ini mataud discuss. Mataud nangalaung. Awn Allah, nagkahagad sa awn Allah. Ha? Malaingkan in pagkahagad niya sa Allah, maskin hawnu kaw yaun in Allah kaymu. Mimikid duun kaymu yaun. Sambil mamung, umabaya' mu aturun in Allah na pagsaming kaw. Na, amu na yan in akida yan, hambuuk in ipun iban Allah. Allahu Akbar. Hambuuk in ipun iban Allah. Allahu Akbar. Kiyalabihan mu si Musa. Kasi Musa bukun pa maghambuuk, umatud lang. Allahu Akbar. Kita' niyu kasibit sin akida. Allahu Akbar. Na, awn na isab manga ulama, laung niya in Allah makakita' pero way mata. In Allah makarungug pero way taynga. Unu katulibak-bak akida in Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Awn biya' mataud biya' na manga ulama biya' yan. Allahu Akbar. In kaida natu' sa pangan sin Allah iban sipat niya sa surat Shura. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. In Allah, awn taynga niya, awn mata niya, awn lima niya. Malaingkan, di' natu' kaingatan magparagpus. Pasal mismu siya namayta', ليس كمثله. Wayruun kapantay niya sa manga makhluk niya. Wala', di' mu kaingatan. Malaingkan magkahagad kita sa awn taynga niya ka makarungug, awn mata niya ka makakita'. Malaingkan unu in dagbus sin style sin mata, di' natu' kaingatan. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Yan in kaida natu'. Kaya, hangkan na in manga Yahudi, na mataud ini pagsipat nila pa Allah, bukun marayaw. In Allah kunu' datungan laul. In Allah datungan laul, hangkan na kiyamulkaan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah kunu' miskinan. Yahudi, unu in dalil mu? Basa in Qur'an. إن تقرضوا الله. Apabila laung sin Allah kapautangun niyu aku. Pautangun. Na, dihilan sa kamu sa bayad. إن تقرضوا الله قرضا حسنا. Kita' ba laung sin Yahudi, nangutang in Allah, labi na miskinan. No, bukun in meaning sin yadtu in nangutang. Allahu Akbar. Lasa sin Allah katu'niyu. Apabila kaw maghinang sa marayaw, in approach in tabuk sin Allah, biya' siya nakautang. Kailangan niya dihilan niya pahala. Inibutang sin Allah ha sarili niya biya' siya nangutang. Ulung niya kaymu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amu ini meaning sin ayat yaun. In Allah pasal malasa kaymu, paghinang mu sa marayaw, na laung sin Allah, dihilan ta kaw pahala sa biya' kahantang utang ku. Na tiyap-tiyap utang, bayaran niya. Allahu Akbar. Hangkan na ayaw kaw magduwa-ruwa. Unu hinang mu marayaw ha dunya, siguradung sigurado, dihilan sin Allah pahala. Amu ini sin utang. Allahu Akbar. Paglubak sin Yahudi, in Allah miskinan. Mayta', nangutang. Allahu Akbar. Kita' niyu in kasipit, ha. Hangkan na kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. In Allah nag-declare, وكان الله غنيا. والله غني حميد. In meaning sin gani, di' kaniya kailangan. Di' kaniya, laung niya gani. Di' kaniya kailangan. Allahu Akbar. Di' niya kailangan in hinang mu. Malaingkan pasal sin lasa niya kaymu, apabila kaw maghinang sa marayaw, na inibutang niya in sarili niya sa biya' nakautang kaymu. Hangkan na in kamatauran sin Qur'an, apabila makahinang kaw sa marayaw, laung sin Allah, فلهم أجر، أجر، فلهم أجر غير ممنون. In tarkib sin Allah ajr. In meaning sin ajr ini, biya' kahantang manusiya' pa manusiya', diyaak mu in manusiya' nagpanday. Awn sukay niya kaymu. Pag'ubus niya magpanday, kailangan dihilan mu sa sweldu ka, ajar ijabit sin Allah. Ajar. Kitaa niyu lasa sin Allah. Allahu Akbar. Bukun in meaning niya sin pagbichara sin Allah, ajar. In amu ini. Amu ini kiyawajiban siya magdihil kaymu. Di', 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 di'. Ini butang niya in amu ini sarili niya sa biya' kahantang di' ma kaymu maghinang sa awn gaji mu, awn gaji, awn gaji mu kaniya. Tiyap-tiyap kaw makaubus maghinang, kailangan irihil ku kaymu in gaji mu. Hangkan ajar laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in taksi, unu in sulat niya taksi, tataas sin manga Arab, may ujra. In meaning sin ujra taksi. In meaning niya pagsud mu, pagsakat mu, kailangan magbayad kaw. Kailangan magbayad kaw. Hangkan manga taksi sa Arab, awn sulat taas niya. Ujra. In meaning sin ujra taksi. Unu in sin ujra? Kailangan apabila sumakat kaw, nagpatak in bayad mu, nagpatak. Allahu Akbar. Yan na. Yan in Allah Subhanahu wa Ta'ala in panghati natu' kaniya. والذين آمنوا بالله ورسله. Sila yadtu laung sin Allah, nagkaagad sa Allah. Iban nagkaagad sa manga propeta, wayruun in-reject nila. ولم يفرقوا بين أحد منهم. Wayruun in-reject nila sa manga kanabi-nabian. Karasul-rasulan nagkaagad sila. Sa dayn kani Adam sambil kay Muhammad, propeta. Pantay. In question, Ben. In ayat na di' pwede papagputasun. Kailangan pantay. Mayta' na, mayta' na isab in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa di' magsibu' in manga karasul-rasulan. Awn umbul 1, awn number 2, awn namilong niya, may ulul azm. In manga karasul-rasulan na 314 in taud nila. Malaingkan 25 lagi' ini pahati sin Allah katutan. Malaingkan in taud nila ben, 314. In sila yan laung sin Allah, di' pwede papagbidda'-biddaun niyu in pagkaagad niyu kanila. In katan sila, dayn pa Allah. Sibu', dayn pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan sila, diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan in amu ini fadl, in meaning sin fadl ini kalabihan, na di' sila magsibu'. Kailangan awn mataas in fadl niya, hati niya rangku niya iban awn mababa. Mismu Allah Subhanahu wa Ta'ala mayta' sa amu ini, kailangan awn mataas, awn number 2, awn number 3. Mismu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabakan natu' Suratul Baqarah, 253. Bismillah. تلك الرسل فضلنا. Allahu Akbar. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. In yan manga propeta laung sin Allah, na di' sila magsibu' sa kalabihan. Awn dakula' kalabihan niya, awn na isab medyo-medyo. In katan manga propeta, lima in umbul 1 pa Allah. Lima. Hisiyu yan? Si Muhammad, si Ibrahim, si Nuh, si Musa, si Isa. Laung niya ulul azm. Yan in manga propeta, top five. Top five. In top five yan laung sin Allah, awn na isab top two. Top five, awn top two. Hisiyu yan? Si Muhammad iban si Ibrahim. Sa top two yan, awn na isab laung niya top one. Allahu Akbar. Hisiyu yan? Si Muhammad. Mayta' yadtu in manga dalil? Wayruun umatu sa Nabi Muhammad sa taud sin tau sa adlaw kiyamat. Wala'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wayruun. Wayruun umatu sa manga kanabi-nabian sa ummat a makasud sa surga'. Top one ni Nabi Muhammad. Pira isab naka-lecture ku kaniyu in amu ini bilangan sin, amu ini linya sin makasud pa surga', 120 ka linya. Katan manga tau sa dayn kani Adam kay Muhammad, 120 ka linya. Na laung sin Rasulullah, in ummat ku duun, 80 ka linya. Hangkan in Nabi Muhammad top one. Ha adlaw kiyamat, hisiyu in makakaya magsapaat sa masimpit ha panahun? Katan manga kanabi-nabian mag-surrender. Malaingkan laung sin Nabi Muhammad, aku lang in dihilan sin Allah sa authority, a makaya ku Kawaun in manga tau kiyasipitan, syafa'atul kubra. Tapuan ni Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Na, magkaagad kitaniyu sa biya' tuud tapuan. Malaingkan in pag-agad natu' sa katan sila, dayn pa Allah, sibu'. Sabi laung niya, ولم يفرقوا بين أحد منهم. Di' pwede papagputasun natu' sa in ini, biya' alangan ini ka Rasul niya. Di'. Sibu' katan in pagkaagad natu' sa in sila yan, propita sin Allah. Dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan sa amu ini biya' rangko, darajat, biya' sunda', biya' pulis, amu ini, kuwan niya, rangko niya, na awn general, awn colonel, awn duwa in star niya, awn tulu in star niya, awn upat in star niya. Sa mismu laung niya mayta', تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. In sila yan laung sin Allah ini para aku pa dunya manga karasul-rasulan. Di' sila magsibu' sa fadl. Meaning niya amu ini rangko. Awn mataas, awn medyo-medyo. Kasabil si Ibrahim, na natawag sin Allah Khalil. Khalil. Khalilullah. Allahu Akbar. Dimagpak in lasa sin Allah kaniya. Si Musa na isab, mayta' nahinang ulul azam, nara niya magbichara in Allah sa wala' si Jibril. Allahu Akbar. Si Muhammad wayruun umatu, mayta' unu in dalil way umatu, siya lang in nakasud sa aras sin Allah. Isra wal Mi'raj. Siya lang in nakasud sa aras sin Allah. Allahu Akbar. Naghalup sila pa Allah sa karungugan laung sin Nabi Muhammad in amu ini kasuku pa Allah, amu ini tingug sin katas. Malaingkan nagbida-bida in manga ulama, unu, nakita' ni Muhammad atawa wala'. Malaingkan in rajih qawl, wala' nakita' sin Nabi Muhammad in Allah, in kita' niya hadja nur. Nur, sahaya. Pasal in nakalibut pa Allah, sahaya. Sawpama in sahaya yaun kaigun sin Allah, mas bama di ha dunya ka magpakita sa masunug in dunya. Masunug in dunya, Allahu Akbar. Hati niya in Allah di' magpakita' kātu'niyu ha dunya, lasa niya kātu'niyu, mayta' yadtu. Magpakita' siya kātu'niyu, maubus kitaniyu matay. Unu in dalil? Si Musa, رب أرني. Ya Allah, please, please. Na, kiyarungugan ku na in tingug mu, ya Allah. Pakita' kaw kāku', ya Allah. Laung sin Allah, لن تراني. Di' kaw makakaya sa aturun mu aku. Allahu Akbar. Laung sin Musa, please. Na pasal in Allah maulung kay Musa, laung niya, sige lang, magpakita', aturun ta muna, kaya aku sin būd aturun. Kami ka kaya aku sin būd aturun, na makaya mu aku. Atura mu in mayta' sa būd yaun. Apabila makakita' na kāku'. فلما تجلى إلى الجبل. Ha kutika tiyawag na sin Allah in būd. Duun sa Egypt yan, sa Tur. Duun sa Egypt, Tur Sina. Pagpakita' sin Allah sa būd. Sa laung sin manga ulama, asib ya lungag. Ini nagpasib lang in Allah sa būd. In nangita' naghinang sin bula', nahinang sin būd, دكا دكا, najagjag in būd. Najagjag. وخر موسى صعقا. Nalipung si Musa. Bukun pa nakakita' pa Allah ka, yatud sin Musa, amu ini būd yadtu nakakita' sa Allah. Ini tabu, naligad si Musa, nalipung. فلما أفاق, sa kutika amigyu nakabalik in sayu ni Musa, nakabalik. Laung niya, "Oh, ya Allah, di' na aku mag-isab-isab. Di' na aku mag-isab-isab." Allah, hangkan na ha lawm sin surga'. In Allah, tawagun niya in surga'. Tau sa surga'. Pangayu' kamu. Awn pa kulang. Kapangayu' kamu. Laung sin manga tau surga'. Di' namu' na kailangan, kumplitong-kumplitu na in parasahan namu'. Laung sin Allah, awn pa kulang. Awn pa kulang. Pangasubu kamu. Unu in kulang? Na mangasubu na in manga tau surga' sa manga kanabi-nabihan. Unu in kulang? Na pagdatung kay Musa, "Musa, unu in kulang sa surga'?" Laung niya, "Pangayuan niyu pa Allah in piyangayu' ku sa dunya, way niya ini dihil." Laung niya, "Duru." Laung niya, "Magpakita siya." Hangkan na laung sin tau surga', "Ampun, ampun, ampun. Ya Allah, in kabayaan namu', magpakita kaw kāmu'." Na laung sin Allah, "Sure, approve." Magpakita na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagkita' sin tau surga' sa Allah, kalupahan nila in lanab sin surga'. Allahu Akbar. Kalupahan nila in lanab sin surga' sa pagkita' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimagpak in lanab sin surga', pagkita' nila pa Allah, kiyalupahan nila in lanab sin surga'. Allahu Akbar. Hangkan na, dakula' ni'mat katu'taniyu in kada Sabadu, Duminggu, nakarungugan natu' in kalam sin Allah, way natu' kita'. Kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hangkan na laung sin Allah ha Suratul Hijr, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. In ku sabunnal-bunnal kami laung sin Allah, ini turun namu' in Qur'an, kami da isab in magparihala kaniya. Sa' di' kaganapan iban di' kakulangan. Wala' giyaranti sin Allah in Taurat, Jabur, Injil, sa' di' kakulangan, di' kaganapan. Wala'. In giyaranti niya in Qur'an. Hangkan na pinaka-the best kitaniyu ummat, apabila in Qur'an kabasahun natu', ingatun natu', kabayaan natu', ha, mahinang natu' bagay. In Qur'an giyaranti sin Allah sa parihalaun niya. Lamud da isab kaw, apabila in Qur'an kakumpitan mu, lamud kaw garanti. Lamud kaw sa garanti sin Allah sa dumayu parasahan mu sa dunya. Dumayu parasahan mu sa adlaw kiyamat. Ugad apabila in Qur'an kanating kaymu, di' mu ingatun, di' mu basahun. Na laung sin Allah, way pakialam ku kaymu. Wala', wayruun pakialam ku kaymu laung sin Allah. Na apabila in Allah ka, mamayta' way pakialam ku kaymu, na laung sin saytan jackpot. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا. Sawpama laung sin Allah ka ikaw, kari mu na parihalaun in agama ku laung sin Allah. Di' mu na asipun. Na dumatung na kaymu in saytan, mag-drive kaymu. Saytan mag-drive kaymu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فهو له قرين. Di' na siya mutas kaymu, maskin hawnu kaw, di' na mutas. Di' mutas. Allahu Akbar. Umika yaun kaymu in Qur'an, basahun mu. Ha, ingatun mu, pag-iskulan mu, kalasahan mu, basahun mu in Qur'an. Na laung sin Allah, aku in bahala kaymu magparihala sa di' ka masuk sin saytan di'. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Qur'an, Suratul Hijr. Number one. Ya. ولم يفرقوا بين أحد منهم. Di' pwede papagputas-putasun natu' in manga kanabi-nabihan dayn kani Adam, sambil sa Muhammad sa, awn duun di' mu kaagarun. Di', kaagarun natu' katan. Amura kuman, na pwede natu' sila papagputas-putasun sa rangku. Rangku, laung niya padal, rangku. In akida natu', umbul satu in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mayta' yadtu? Mataud in dalil natu'. Siya lang in dihilan sapaat sa adlaw kiyamat. Siya lang in piyaguwa' sin Allah sa dunya, umbul satu ummat. Umbul satu in kitab, umbul satu in ummat niya, umbul satu in propeta niya. Oh, number one. Ya. Ha dunya iban sa akhirat, wayruun umatuk kaniya sa banus, miyagad. Wala'. Si Ibrahim di' makaadtu. Si Musa di' makaadtu, sa taud. Allahu Akbar. Hangkan na in Nabi Muhammad, umbul satu. Allahu Akbar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Hangkan na laung sin Rasul sallam, apabila mataud in pagsalawat mu kāku' laung sin Nabi Muhammad, malaway problema mu. Malaway problema mu laung sin Nabi Muhammad. Hangkan na awn sahaba, "Ya Rasulullah, unu in pahala ku apabila salawatan ta kaw sa 10 minute? Pama in sambahayang 20 na 5 minute in salawat ku kaymu." Na laung sin Nabi Muhammad, "Okay gihapun, pero mas marayaw pataurun mu." Na laung niya, "Ya Nabi Allah, 10 minute." Allahu Akbar. Laung sin Rasul, "Okay ra isab, bang mas marayaw ganapan mu pa." Sambil na mayta' in sahaba, "Katan-katan hibal ku salawat ku kaymu. Way na, katan, hinang ku." Na laung sin Nabi Muhammad, "Malaway problema mu. Malaway problema mu." Allahu Akbar. Maglingkud-lingkud kaw, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ha? Magpanaw kaw, اللهم صل على محمد. Aturan niyu, apabila ikhlas, maski unu in problema mu sa dunya malangyap. Malangyap. Allahu Akbar. Basta ikhlas lang in pagsalawat mu pa. Hangkan na laung mismu Allah, ha? يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا إن الله وملائكته يصلون على النبي. Na in manga tulibagbag na isab manga Muslim, na laung niya amu in dalil sin pagmauluran. Allah, wow. Nakapakay ini akal niya. Allahu Akbar. In pangasubu duun, in yan na ayat, in muna-muna kiyaturunan niya Nabi Muhammad iban manga sahaba. Biya', nakapamiding sa biya' yan. Pamiding ku. In diyatungan verse sin Qur'an, iban yan na ayat, إن الله وملائكته يصلون على النبي, manga sahaba. In question, nakapamining sila sa paulud yan? Atawa ikaw lang atu libagbag in nakapamining sa yan? Allahu Akbar. Ha? Taniyu, ha? Allahu Akbar, ha? Ha? Yan na. إن الله وملائكته يصلون على النبي. In Allah, iban malaikat niya magsalawat sa Nabi Muhammad. Unu in salawat sin Allah? Allahu, bantugun siya sin Allah sa manga malaikat niya. Way na laung niya laung manga bi, approve it. Siya lawatan sin Allah. In manga, amu ini manga malaikat, amu ini magpangayu sa amu ini ampun pa Nabi Muhammad, laung niya, "Ya Allah, kaulungi, kalasahi." Amu laung niya in salawat sin manga malaikat. In kitaniyu salawat kātu'niyu, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Amu in kātu' salawat. Bukun amu ini magmaulud. Allahu Akbar. Ha? Amu na ini maana sin ayat yaun. Allahu Akbar. Ha? Kaya nakauna tu, ha? Okay. ولم يفرقوا بين أحد منهم. Nagkaagad kitaniyu katan sa manga propeta. Kaya aturan, di ba? Aturan, praktikal lang. Kitaniyu lang, ummat hi Muhammad, nagkaagad sa Muhammad, nagkaagad sa kani Adam, sambil kani Muhammad. Katan sila propeta. Amura kuman na magbida-bida in sara'. Ikadtu mu sa Yahudi. Nagkaagad kani Adam, malaingkan kutub kani Musa lang. Wala' nagkaagad kani Isa iban si Muhammad. Palpak. Christian. Nagkaagad siya kani Adam, kani Ibrahim, kay Noah, kan sambil kani Isa nagkaagad. Malaingkan pagdagtung kay Muhammad, wala'. Allahu Akbar. Kitaniyu, nagkaagad kitaniyu sa katan propeta sambil Muhammad nagkaagad. Aman na, nagkaagad kami, Allah. Malaingkan, in paghinang, na duun kami magad sa hinang sin Nabi Muhammad, pasal amu in propeta namu'. Allahu Akbar. Kaya, yan na, parakala'. Na, siyu kātu'niyu in, marayaw in pagkaagad niya sa Allah. Marayaw in pagkaagad niya sa manga propeta. Wayruun in reject niya manga propeta. Dungugan in Allah. أولئك. أولئك. Hati niya in أولئك ini, biya' ini tudlu sin Allah. Sila yan laung sin Allah. Siyu yadtu. آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم. Laung sin Allah. أولئك. Sila yan laung sin Allah. سوف يؤتيهم أجورهم. Siguradung siguradu laung sin Allah, pagdatung nila mari pa adlaw kiyamat, dihilan namu' sila laung sin Allah sa ujur. Kita' niyu, ha? Ujur. Pahala sin hinang nila. Tumbas sin hinang nila laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa sobra-sobra. Di' na magkwenta laung sin Allah. Di', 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 di'. Allahu Akbar. Sobra-sobra. Pasal in Allah, apabila dihilan kaniya pahala, di' niya aturun in hinang mu, di'. Di', Allahu Akbar, di'. Makahinang ka hadja maniyu-tiyu', dihilan. Hilaw sa di' mu kaingatan in laggu' niya. Allahu Akbar. Pasal kalasahan kaniya. Na ikari natu' pa manusiya'. ولله المثل الأعلى. Apabila ini kaw ama', kaw awn anak mu, magkaagad sa bichara mu. Katan daakan mu, huun ya ama', kalasahan mu tuud siya. Na unu in hinangun mu? Laung mu, anak, kalasahan ta kaw. Kadtu na kaw sa Toyota, kapagpī na kaw sa unu in kabayaan mu kotse. Tiyu-tiyu ra nga hinang sin anak mu, laung kadtu na kaw. Laung niya, ama', in kabayaan ku, halga' 2 milyon. Na laung sin ama', sure. Approve. Allahu Akbar. Dakula' parkala' 2 milyon, nakawa' mu lang siya. Pagsapu-sapu mu sa ama' mu, pasal kalasahan kaniya. Allahu Akbar. Na, ayaw mu huna-hunahi in Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila kalasahan kaniya, na kalaig suruku kaniyu, in last, sumud siya surga', in irihil sin Allah kaniya, irihil surga' pila? Di' kaya, di' makaya latagun sa 2000 years. 2000 سنة. 2000 years in area mu. Last na makasud surga', laung sin Allah. 2000 years, di' mu kaya latagun panahun. Na biya' na amu ini manga nauna. Itu last na. Allahu Akbar. Namanya mustahil na isab 2000 ya. Hadis. Ha? Sa prangka lang, ha? In lupa, kapama isud mu pa langit, biya' piso. Biya' piso ini bugit mu sa dunya. Allahu Akbar. Di' umatu in laggu' sin lupa sa laggu' sin langit. Sawpama, in ini-compare sin Rasulullah, biya' piso, ibugit mu di ha dunya, biya' hāti in lupa sa langit. Allahu Akbar. In lupa iban langit, kaisud mu pa kursi, biya' da isab piso. In lupa iban langit, pitu lapis nakasud iban kursi, kaisud mu pa aras, biya' piso ibugit mu sa dunya. Allahu Akbar. Ha? Di' mu makaya tumutal in kakawasahan sin Allah. Di', di', di'. Allah. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Di' mu kaya, di'. Allahu Akbar. Di' mu kaya tutalun sa akal mu in amu ini tagmilik sin Allah atawa piyapanjari makhluk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di ha amu ini hinang niya di dunya. Allahu Akbar. Na in kiyapamanjari sin Allah ha langit yaun, na biya' tent. Amu ini biya', amu ini mukhayyam laung niya. In duun sa unahan, biyaan, nasukub na isab ikaduwa langit, mas malaggu' na isab, ikaduwa tuka, mas malaggu' na isab, biya' ini kiyapapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Sa amu ini langit yan nakikita' natu'. Ya. Allahu Akbar. Katantan in arrangement sin dunya, iban layu natu' pa surga', awn arrangement niya. Di' pwede makasug kitaniyu, kamatay kitaniyu. Awn arrangement in layu natu' pa surga' yaun. Hangkan in manga planet yaun na masud ha surga', wayruun manusiya' makahula' duun, matay. Pasal masug pa surga'. Allah.